Lakha 26 Duarbagori constituency under Upper Deihori polling station along pen bang 10 Congress I klembang atum EM Richard Tokbi a quarter along an damsi BJP asong along kachepaok dam. Lasonsi jongponmi Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi, EM dengdundet pen Duarbagori MAC constituency under penang an atok ano anta development piponpik anlo. Lachot ta kalisi kithi kejang amo along anta kerap thekdun longlo. Social media, WhatsApp group, news channel, newspaper along anta arnivang ta kerap thekdun longver. Anpen ke khei dhorom anta plakplepin abangphulo. Lason thekdun longsi Upper Deihori polling station Congress I klembangphu klembangphi atum ta ning chekhang un-esi. Lapen EM Richard Tokbi keklem kedam thekdun longsi Sona Singh Singnar, Jameson Terang, Mohen Lekthe, Nikilson Rongphar atum japon linsi bang 10 Congress I klembangphu klembangphi atum EM Richard Tokbi a quarter along damsi BJP asong along chepaok padoponlo. Lapen non kevangji 2026 pen 2027 MLA, MAC, Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut ke BJP asong mate EM Richard Tokbi aphansi vote jokdun pen pehaidunpo pusi kachepaokdun atum pen ningjepon. Halapu Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi pen sitame amethang aboha along Upper Deihori Congress I klembangphu klembangphi atum an aphan tame mesen pen BJP asong along dengponsi BJP asong along kam sitame klemdampon rapet lonang pusi kaningje padoponsi mesen pen kedeng padopon. News report, Karbi Anglong Live.